Mae canolfannau anifeiliaid yn brysur drwy gydol y flwyddyn, ond mae mis Ionawr yn brysurach na'r arfer. Yma yng Nghanolfan Llys Nini yn Abertawe, mae hi'n gyfnod arbennig o brysur. Pan fo un anifail yn gadael a chael ei ailgartrefi, mae'n arall yn cael ei dderbyn. Fod yna restr o bobl sy'n aros am gi neu gath neu gwningen o'r ganolfan, dwi ddim wastad yn rwydd dod o hyd i'r cartref delfrydol. Wrth reswm, mae gofynion gofal rhai anifeiliaid Anwes yn fwy na'i gilydd, ac wrth fynd i ganolfan achub, bydd darpa'r berchnogion yn cael ei hasesu i sicrhau eu bod yn gallu darparu cartref addas. Mae'r RSPCA yn gweithio'n galed i sicrhau bod ni'n matcho'r anifeiliaid dan ein gofal gyda pobl addas iawn. Ni'n edrych ar pethau fel cartre, personoliaeth y pobl, personoliaeth yr anifel, oriau gwaith, osos plant, y math na o beth. Yn amlwg, mae caredigrwydd a hoffter tuag at anifeiliaid yn bwysig iawn, ond mae'r RSPCA eisiau darpa'r berchnogion i edrych ar nifer ffactorau pan maen nhw'n edrych am anifail. Mae'n gallu bod yn broblem ailgartrefi cŵn hŷn, ac i Oli a Shei fan hyn, mae'r broblem yn dyblu, gan fo'n rhaid iddyn nhw gael cartref gyda'i gilydd. Tad y mab i nhw sy'n 11 ac yn 12 mlwydd oed, ond mae'n siŵr bod yno blynyddoedd o hapusrwydd i gynnig yn y cartref cywir. Un o'r prif ystyriaethau wrth fabwysiadu ci yn arbennig yw faint o amser allwch chi dreulio yn ei gwmni. Mae e'n bosib cael ci os yn gweithio llawn amser. Dwi ddim yn sefyllfa ddyfrydol o gwbl, achos mae cŵn yn anifeiliaid cymdeithasol iawn. Maen nhw'n gorfod cael ymarfer corff, gorfod mynd allan i ddefnyddio'r tŷ bach yn aml hefyd. Ond i Gareth Gwyn a'i wraig Elin, dyw gweithio llawn amser heb beri gormod o broblem hyd yn hyn. Dyma Maxen, fe'n 5 mis oed ar hyn o bryd. Mae'n gi annol iawn, fel chi'n gweld. Wel, mae digon aeg nid y fe weithiau fyd, ond na, mae fe'n ffein iawn. Mae'r ddau ni'n rili dwlu ar cŵn, so wnaethon ni fynd amdani wedyn. Ni'n gadael bwyd lawr iddo fe yn ystod y dydd. Mae hefyd dyn ni teganau ni'n rhoi lawr iddo fe fel bod e'n gallu cael ei ddiddanu trwy'r dydd. A hefyd mae dog flap dyn ni fel bod e'n gallu mynd mas i'r arth wedyn pryd mae fe moyn. So gobeithio mae fe'n cadw fe'n hapus wedyn tra bod ni mas. Nid ci o Ganolfan yw Maxen, gan ei bod yn credu oherwydd ei hamgylchiadau, na fyddai elusen yn cefnogi ei cais am gi. Ond dyw'r RSPCA ddim yn gwrthod unrhyw un all roi cartref da. Mae'r broses o paru anifel a'r person gyda'r canolfannau RSPCA yn broses glos iawn, ac mi fydd hefyd yn cynnwys ymweliad i'r tŷ, ond y pwynt yw bod ni'n gwneud siŵr bod yna fatch addas rhwng yr anifel a'r person. Does dim byd i boeni am o gwbl, mae'n broses agored iawn i sicrhau fod pawb yn hapus, y person a'r anifeiliaid yn y pen draw. Ond os nad ych chi'n teimlo gallwch chi roi cartref i gi, wel, mae yna gwningod a chathod sydd hefyd yn chwilio am gwmni. Mae cathod di yn adnabyddus am ddod â lwc dda, ond yn anffodus dyw'r cathod di i hunain ddim yn cael llawer o lwc. Cathod di ar ei di a gwyn mae'r ganolfan yn ei chael anodda i'w hailgartrefi, ond dwi'n siŵr pwy bynnag sy'n cael yr un bach ddi fan hyn, fydden nhw'n lwcus iawn. Bydden nhw. Os oes gennych chi ddiddordeb mewn mabwysiadu unrhyw anifail Anwes, cysylltwch a'ch canolfan leol fydd yn fwy na pharod i'ch cynghori.